J'ai vu Jérémy embrasser un homme dans les coulisses de son propre mariage. Et mon cœur s'est brisé en 1000 éclats invisibles. Ce secret, caché derrière son sourire de futur époux, m'a révélé que l'amour que je lui portais en silence n'était pas un mirage solitaire. Mais en cet instant, la trahison m'a envahi comme une tempête, me forçant à choisir entre le silence et la destruction de tout ce qu'il avait construit. Je m'appelle Florian. Et ce jour-là, à Paris, sous un ciel gris typique de l'automne, je me suis retrouvé seul homme gay au mariage de mon meilleur ami, Jérémy. Pourquoi moi? Parce que dans notre cercle d'amis, issus des grandes écoles et des quartiers bourgeois, l'homosexualité restait un sujet tabou. Un murmure évité lors des dîners arrosés de vin bordelais. Jérémy, avec son charisme irrésistible, ses yeux bleus perçants et sa carrière fulgurante en finance, allait épouser Sophie. Une femme parfaite sur papier, belle, cultivée, issue d'une famille influente. Mais en moi bouillonnait un secret que je n'avais jamais osé avouer, j'aimais Jérémy depuis nos années à l'université. Un amour profond, dévorant, qui me rongeait de l'intérieur comme un acide lent. En arrivant à l'église Saint-Sulpice, je sentais le poids de mon isolement. Les invités, tous hétérosexuels assumés ou fins, échangeaient des banalités sur le temps ou les promotions professionnelles. Florian, toujours célibataire, me lança une cousine de Sophie avec un sourire condescendant. Je hochai la tête, forçant un rire. Intérieurement, je hurlais, oui. Célibataire parce que mon cœur est enchaîné à un homme qui ne sait même pas que j'existe de cette façon. Jérémy m'avait toujours traité comme un frère. Un confident. Nos soirées à discuter philosophie et politique jusqu'au petit matin. Nos voyages en Provence où nous partagions des bouteilles de rosé sous les oliviers, tout cela n'était-il que platonique pour lui? La cérémonie commença. Et je me plaçai au fond, observant Jérémy à l'autel. Il était resplendissant dans son costume sur mesure. Mais quelque chose clochait dans son regard. Une ombre? Une hésitation fugitive que seul moi, qui le connaissait par cœur, pouvait détecter. Sophie, en robe blanche immaculée, rayonnait d'innocence. Mon estomac se noua. Était-ce de la jalousie? Ou une intuition plus sombre? Pendant les vœux, je repensais à nos souvenirs. À cette nuit à Lyon, lors d'un congrès, où Jérémy, ivre, m'avait serré l'épaule un peu trop longtemps, murmurant, toi et moi, on est inséparables. J'avais interprété cela comme un signe. Mais le lendemain, il avait ri de sa sensiblerie alcoolisée. Après la messe, direction le réception au château de Versailles, rien de moins pour un mariage parisien chic. Je errais parmi les invités, un verre de champagne à la main, feignant l'intérêt pour les conversations sur les marchés boursiers. Mais mon esprit vagabondait. Pourquoi Jérémy m'avait-il choisi comme témoin? Était-ce par pitié? Oui, avait-il plus? Soudain, je le vis s'éclipser vers les jardins. Intrigué, je le suivis discrètement. Les allées bordées de statues antiques me guidaient vers une alcôve cachée. Et là, le choc, Jérémy embrassait passionnément un homme. Pas un baiser amical. Non, un baiser chargé de désirs réprimés. De ceux qui font trembler les fondations d'une vie. Mon cœur s'arrêta. L'homme était un inconnu. Grand. Brun. Avec un air artiste. Ils se séparèrent. Et Jérémy murmura, c'est la dernière fois. Antoine. Je ne peux plus. Antoine? Qui était-ce? Je reculai.
Le souffle court, mais trébuché sur une branche. Ils se tournèrent. Jérémie blêmit. Florian? Qu'est-ce que tu fais là? Sa voix tremblait. Je balbutiai une excuse et fuis. Le monde tournoyant autour de moi. Dans ma tête? Un tourbillon, Jérémie. Gay? Ou bisexuel? Et Sophie? Le mariage était une façade? La trahison me submergea. Comment avait-il pu me cacher cela? À moi. Son soi-disant meilleur ami? De retour à la réception. Je m'isolai dans une salle adjacente. Luttant contre les larmes. Intérieurement, je me débattais, devais-je le confronter? Révéler tout? Ou garder le silence? Par loyauté? Mon amour pour lui se muait en rage. Il m'avait laissé souffrir en silence. Croyant mon orientation unique dans notre duo. Était-ce de la lâcheté? Ou une peur profonde? Ancrée dans notre société française. Ou malgré les lois progressistes? Les préjugés persistent dans les élites? Je repensais à mon coming out. Discret. Accueilli par des sourires polis mais des distances subtiles. Jérémie avait été le seul à me serrer dans ses bras. Disant, je suis fier de toi. Hypocrite? La soirée s'étira. Jérémie me chercha du regard. Anxieux. Lors du discours, il bafouilla légèrement. Et je sus que mon intrusion l'avait ébranlé. Sophie, radieuse, ne se doutait de rien. Mon dilemme grandissait, trahir mon ami pour sauver une femme innocente. Ou me taire et devenir complice? Dans mon esprit, les scénarios défilaient. Si je parlais, le scandale ruinerait sa carrière. Sa famille conservatrice le renierait. Mais le silence me rongerait. Et mon amour? Était-il réciproque? Ou n'étais-je qu'un spectateur dans son drame personnel? Enfin, la nuit tomba. Jérémie m'entraîna à l'écart. Florian. S'il te plaît, écoute-moi. Ses yeux imploraient. Ce que tu as vu. C'est compliqué. Je sentis une fissure en moi. Compliqué? Pour qui? Pour lui? Qui jouait la comédie? Ou pour moi? Qui vivait dans l'ombre de son secret? Jérémie me fixa. Les mains tremblantes. Antoinet. Un ancien amant. Ça date de l'université. Avant Sophie. Ces mots me transpercèrent. L'université? C'était l'époque où nous étions inséparables. Avait-il aimé un autre pendant que je me consumais pour lui? Pourquoi me le cacher, demandai-je. La voix brisée. Il baissa les yeux. Parce que je pensais que c'était fini. Que je pouvais être normal. Ma famille. Ma carrière. Tu sais comment c'est. En France? Même à Paris. Les apparences comptent. Normal? Le mot me blessa comme une lame. Était-ce ainsi qu'il voyait l'homosexualité? Une anomalie à corriger? Je repensais à nos discussions sur l'égalité. Sur le mariage pour tous. Jérémie avait toujours défendu les droits LGBT. Avec ferveur. Était-ce une façade pour masquer sa propre lutte intérieure? Et Sophie, insistai-je. Elle mérite la vérité. Il soupira. Frottant son front. Je l'aime? À ma façon. Elle est stable. Elle représente l'avenir que mes parents veulent. L'avenir? Une vie de mensonges? Mon cœur se serra. Intérieurement, je bouillonnais, comment pouvait-il trahir non seulement Sophie, mais lui-même? Et moi?
Mon amour pour lui, pur et inavoué, se teinta d'amertume. Était-il capable d'aimer un homme pleinement? Ou n'était-ce qu'une phase? La réception battait son plein. Avec des rires et des toasts. Je me sentais étranger. Comme si un voile s'était levé sur la hypocrisie ambiante. En France, pays des Lumières, l'amour entre hommes reste souvent confiné au quartier comme le Marais. Loin des salons bourgeois. Jérémie me supplia, ne dis rien. Florian. Pas aujourd'hui. Son ton désespéré me toucha. Malgré la rage. Une partie de moi compatissait. Je connaissais la pression familiale. Les attentes sociétales. Mon propre père, un avocat renommé, avait à peine toléré mon orientation. Murmurant, tant que ça reste discret. Mais le secret pesait. Cette nuit-là, rentré dans mon appartement haussmannien, je ne dormis pas. Des images défilaient, Jérémie riant avec moi lors d'un pique-nique au Luxembourg. Ses yeux pétillants, puis ce baiser volé avec Antoine. Étaient-ce de la jalousie? Ou de la déception profonde? Je me questionnais sur ma propre vie. À 28 ans, j'avais enchaîné des relations éphémères, fuyant l'engagement par peur du rejet. Jérémie incarnait tout ce que je désirais, intelligence, sensibilité, beauté. Mais maintenant, il était souillé par le mensonge. Le lendemain, un message de Jérémie, rencontrons-nous au café de Flore. Besoin de t'expliquer. J'hésitais, mais la curiosité ou l'amour résiduel l'emporta. Assis face à lui, sous les parasols, il avoua tout. J'ai aimé des hommes. Oui. Antoine était le dernier. Mais je me force à être hétéro pour survivre. Survivre? Dans une France progressiste? Je le chalanguai, et ton bonheur? Et le mien? Il sursauta. Le tien? Pour la première fois. Je confessai, je t'aime. Jérémie. Depuis des années. Son visage se décomposa. Silence pesant. Puis, Florian. Je ne savais pas. Ce révélation changea tout. Il admit avoir ressenti quelque chose pour moi. Mais l'avait réprimé par peur. À l'université? Tes regards. Je les ai ignorés pour ne pas compliquer les choses. Compliquer? Notre amitié était déjà un labyrinthe d'émotions non dites. Maintenant. Le mariage avec Sophie planait comme une épée de Damoclès. Je ne peux pas annuler. Florian. Ça détruirait tout. Sa voix craqua. Intérieurement, je luttais, l'encourageais à être vrai. Ou le laisser dans son illusion? Mon empathie pour sa lutte interne se heurtait à ma colère contre sa lâcheté. Les jours suivants furent un tourbillon. Sophie m'appela. Innocente, Florian. Jérémie semble distant. Tu sais quelque chose? Je mentis? Me haïssant. Le secret me rongeait, créant une faille en moi. Étais-je complice d'une trahison? Ou protégeais-je un ami en crise identitaire? En France? Où l'individualisme règne. Les dilemmes moraux comme celui-ci sont légion. Mais ils déchirent l'âme. Puis vint l'appel d'Antoine. Comment avait-il eu mon numéro? Jérémie m'a parlé de toi. Il t'aime? Tu sais. Mon cœur bondit. Aimer? Mais pourquoi épouser Sophie? Antoine révéla, c'est une pression familiale. Son père menace de le déshériter s'il ne se stabilise au point. La révélation m'ébranla. Jérémie n'était pas lâche, mais piégé par un système patriarcal archaïque.
Survivance dans les élites françaises. Je décidai de confronter Jérémie chez lui. À Montmartre. Annule le mariage, le suppliai-je. Il pleura. Pour la première fois. Je ne sais pas qui je suis. Florian. Son aveu brisa mes barrières. Nous parlâmes des heures. Explorant nos peurs. Mon amour pour lui grandissait. Teinté de compassion. Mais le doute persistait, pouvait-il choisir la vérité? Les semaines avant le mariage devinrent un enfer. Jérémie oscillait entre déni et confession. Un soir. Au téléphone, Florian. Si je choisissais. Nous. Mon pouce accéléra. Était-ce possible? Mais le lendemain. Il reculait, Sophie compte sur moi. Sa dualité me torturait. Intérieurement. Je me débattais avec ma propre identité. Être gay en France, c'est naviguer entre acceptation publique et jugement privé. Jérémie incarnait ce conflit. Et moi. Je devenais son miroir brisé. Sophie, sentant la tension, organisa un dîner. Assis autour de la table, avec des plats provençaux. Je feignais la joie. Mais quand Jérémie posa sa main sur la sienne, une jalousie viscérale m'envahit. Plus tard. Seul avec lui, comment peux-tu la regarder ainsi? Sachant? Il explosa, et toi? Tu me jettes ton amour au visage maintenant. Alors que j'essaie de survivre. Sa colère révéla sa peur profonde. Nous nous disputâmes. Des mots durs fusèrent. Tu es égoïste? Florian. Tu veux que je ruine ma vie pour un fantasme? Fantasme? Mon amour était réel. Purgé de tout artifice. Cette querelle creusa un fossé. Je m'isolais, repensant à mon enfance en Bretagne, où les vents atlantiques balayaient mes doutes adolescents. À 15 ans. J'avais compris mon orientation. Mais l'avais cachée jusqu'à Paris. Jérémie, issu d'une famille rigide, n'avait pas eu ce luxe d'exploration. Ma compassion revint. Mais la trahison envers Sophie me hantait. Devais-je lui dire? Ce serait une bombe. Détruisant des vies. En France, les scandales familiaux font les choux gras des médias. Mais les cœurs saignent en silence. Antoine réapparut, m'invitant à un café. Jérémie est perdu. Il m'a quitté pour Sophie. Mais il t'appelle dans ses rêves. Ces mots me transpercèrent. Étais-je l'élu? Ou un substitut? Antoine. Avec son air bohème. Avoue, je l'ai aimé. Mais il te choisira. Si tu le pousses. Pousser? Étais-je manipulateur? Non. Je voulais sa liberté. Le point de non-retour vint lors d'une répétition du mariage à l'église. Jérémie, pâle, me glissa, je ne peux pas. Devant l'autel. Il hésita. Sophie fronça les sourcils. Plus tard. En privé, Florian. Aide-moi. Je craquais, choisis-toi. Jérémie. Pas pour moi. Pour toi. Il pleura. Admettant son amour refoulé pour les hommes. Pour moi. Mais la peur l'emporta. Mon père. Il me tuera. Pas littéralement. Mais émotionnellement. Cette nuit. Un appel paniqué de Sophie, Jérémie a disparu. Mon cœur s'emballa. Je le trouvai au pont des Arts. Contemplant la scène. Je ne sais plus, murmura-t-il. Nous parlâmes jusqu'à l'aube.
Ses confessions, une enfance étouffante. Des attentes écrasantes. Toi, Florian. Tu es ma lumière. Pour la première fois. Il m'embrassa à un baiser chaste, chargé d'émotions. Mon monde bascula. Était-ce le début? Mais le lendemain, la réalité frappa. Son père, apprenant des rumeurs, le confronta. Pas de ça dans la famille, hurla-t-il. Jérémie céda, confirmant le mariage. La trahison me submergea. Il me choisissait pas. Intérieurement, je rageais, comment pouvait-il se renier? Ma compassion se mua en phénix de colère. Je décidai de parler à Sophie. La rencontre fut déchirante. Dans un parc. Je lui avouai tout. Sauf mon amour. Jérémie aime les hommes. Il te trompe avec son identité. Elle pleura. Incrédule. Pourquoi maintenant? Parce que je ne pouvais plus être complice. Sa douleur m'ébranla. Étais-je un héros ou un destructeur? En France? Où l'honnêteté est valorisée. Mais les secrets protègent. Mon choix était controversé. Jérémie m'affronta. Furieux, tu as tout ruiné. Sa voix brisée. Je t'aimais. Florian. Mais maintenant. Aimer? Au passé? Notre amitié vola en éclats. Il annula le mariage. Mais me blâma. Seul. Je me questionnais, avais-je agi par amour? Ou par vengeance? Les retombées furent un chaos. Sophie, anéantie, partie pour la Côte d'Azur. Chez sa famille. Jérémie, ostracisé par les siens, s'isola dans un appartement loué. Moi, je naviguais dans un océan de culpabilité et de regrets. Avais-je détruit des vies pour assouvir mon désir? Intérieurement, je me flagellais, l'amour vrai libère. Pas détruit. Mais en France, où les passions romantiques inspirent les romans, la réalité est plus cruelle. Jérémie m'évita des semaines. Puis un message, rencontrons-nous à la Bastille. Assis sur un banc, il semblait brisé. Tu avais raison. Florian. J'aurais dû être honnête. Ses yeux, rougis, trahissaient des nuits blanches. Il avoua, j'ai vu un thérapeute. Je suis gay. Et je l'accepte maintenant. Mon cœur bondit. Était-ce une renaissance? Mais la méfiance persistait. Et moi, demandai-je. Il hésita, je t'ai aimé en silence. Mais la peur m'aveuglait. Nous reconstruisîmes. Lentement. Des promenades le long de la Seine. Des discussions profondes sur l'identité. Jérémie affronta son père. Déclarant, je suis qui je suis. Le rejet fut dur. Mais libérateur. Moi. Je guérissais de ma jalousie. Apprenant que l'amour n'est pas possession. Antoine disparut. Un chapitre clos. Pourtant. Un nouveau conflit surgit. Sophie revint. Exigeant des explications. Lors d'une confrontation tendue dans un bistrot. Elle accusa, vous deux. C'était ça? Jérémie nia. Mais ses yeux le trahirent. Sophie, blessée, lança, tu m'as utilisé comme couverture. Sa rage était justifiée. Intérieurement, je compatissais, elle était victime d'un système qui force les masques. En France, les femmes comme elle, éduquées et indépendantes,
mérite mieux que des mensonges. Jérémie choisit, il s'excusa auprès d'elle, admettant sa lâcheté. Sophie, magnanime, pardonna partiellement. Vis ta vérité, dit-elle. Ce geste humain me toucha. Notre trio devint un symbole de résilience. Mais le vrai Otrao vint quand le père de Jérémie, apprenant tout, le déshérita. Jérémie, ruiné, dut recommencer. Je perds tout, pleura Théil. Je l'aidai, offrant mon soutien. Notre lien s'approfondit, passant d'amitié à quelque chose de plus. Un soir, sous la pluie parisienne, il murmura, Florian. Veux-tu essayer? Avec moi. Mon oui fut tremblant, chargé d'espoir. Les mois suivants furent un mélange de joie et de défis. Jérémie luttait contre ses démons internes. Moi contre mes insécurités. Des disputes éclataient, tu m'as forcé la main, accusait-il. Non. Je t'ai libéré, rétorquai-je. Nos dialogues, tendus, révélaient des profondeurs psychologiques. Jérémie, marqué par son éducation rigide, craignait l'abandon, moi, par des rejets passés. Je doutais de sa sincérité. Un voyage en Normandie nous unit. Face à la mer. Il avoua, sans toi, j'aurais vécu une vie vide. Nos cœurs se synchronisèrent. De retour à Paris, nous affrontâmes le monde, amis choqués. Famille distante. Mais l'amour, authentique, triomphait. Pourtant, un secret résiduel planait, Antoine contacta Jérémie, tentant de raviver la flamme. C'était une erreur, me jura-t-il. Mais le doute s'insinua. Lors d'une dispute explosive, tu me caches encore des choses, hurlai-je. Il pleura, non. Florian. Toi seul. Sa vulnérabilité me désarma. Le climax inattendu survint lors d'une fête chez des amis communs. Sophie y était. Sereine. Mais un invité, ivre, lâcha, Jérémie. Toujours avec les garçons maintenant. Le silence tomba. Jérémie, rouge, se leva, oui. Et j'en suis fier. Son coming out public me stupéfia. Il me prit la main, déclarant, Florian est mon amour. Les réactions varièrent, applaudissements. Murmures choqués. Son père, présent, quitta la salle. Mais Jérémie tenait bon. Cette nuit, seul avec moi, c'est pour nous. Mon cœur déborda. Nous avions traversé trahison, mensonge, pour émerger plus fort. En France, où l'humanisme prévaut, notre histoire devenait un témoignage. Les mois suivants consolidèrent notre lien. Jérémie reprit sa carrière. Indépendant. Moi, je écrivis un journal intime. Cathartique. Nos amis s'adaptèrent. Certains s'éloignèrent. Sophie trouva l'amour ailleurs, nous pardonnant pleinement. Le dénouement fut doux amer. Un an plus tard, sur le Pont-Neuf, Jérémie me demanda, épouse-moi. Pas pour les apparences, mais pour nous. Mon oui, c'est là notre destin. Le mariage, intime, au marais, symbolisa la victoire sur les ombres. Pourtant, la vie n'est pas un conte. Des doutes persistaient. Mais l'amour, forgé dans le feu,
résistait. Jérémie murmura, « Merci d'avoir vu mon secret. Moi, merci d'avoir choisi la lumière. » Ainsi, de la trahison naquit la rédemption. Notre histoire. Riche en émotions. Rappelez que l'amour vrai exige courage. En France comme ailleurs.